My father owns a cattle on a thousand hills, and I believe on at least one. I stand amazed when I see his face, knowing that I'm his son. 'Cause I'm rich in a faith and a hope and love. I got a more than my share. I'll be moving to my mansion that's over in glory, where I'm a rightful heir. I've a guardian angel watching me. He's with me everywhere. When I need my Father in heavens above, I sing just a simple prayer. 'Cause I'm rich in a faith and a hope and love. I got a more than my share. I'll be moving to my mansion just over in glory, where I'm a rightful heir. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah, yeah. He's redeemed and forgiven me all of my sins. He took me in. He's been building me a mansion without compare. Hallelujah, I'm a millionaire. 'Cause I'm rich in a faith and a hope and love. I got a more than my share. I'll be moving to my mansion just over in glory, where I'm a rightful heir. 'Cause I'm rich in a faith and a hope and love. I got a more than my share. I'll be moving to my mansion just over in glory, where I'm a rightful heir. Thank you, Jesus. Thank you. Amakhan church pura bi Gideons International Group te join kuribole mon thakile join kuribo pare. Amakhan bishi khushi pai kena aji yate ahi kena ase. Gather bachai kena khana kura tu tai self introduction dise. Amar Gideons Tokito Sema. Tai bi survey officer, Land Record Department te ase. Aro etia mouth organ kura khana bacha tu amar Gideon brother, etu Kehebi Sema, tai Agri Department te Joint Director thakise. Service te toh retire kurise hoilebi tai Gideon te ahi kena mardong khan eneka bacha pura ketia bi retire nokore. Aji amakhan Gideons International in India, aro in Nagaland, aro in Dimapur pura amakhan ahi kena ase. Gideons International tu ki ase, aro ki kore, aro apuni khan bi tate kiba kuribole jaga ase naki, eneka amakhan sharing kuribole ahise. First kun kun ahise amakhan pura moi introduction dibo. Amakhan ase yate Doctor Sanap, tai medical, veterinary doctor ase, etia Joint Director Veterinary Department te ase, ekbar khara kuri kena dikhai dibi. Etu toh Sangtam manu ase, tai Tuensang te, tai Sangtam laga ghor te janam kuri kena, tai toh Ao kotha nohoi kena Sangtam kotha he tai hikai kena ahise. Etu pura apuni khan laga church te jai ase, apuni lobi. Aji toh koisile, "Moi toh bishi bhag loise, apuni lobi," koa pura moi loi ase aji. Tai laga Mrs ase, Mrs Limala. Tai etu amakhan Gideons toh family ministry ase. Mota he nohoi. Mota join kurile maiki bi join kuribo lage. Maiki ke auxiliary koi. Toh India auxiliary etu laga group te Limala toh president ase. Mamuli maiki nohoi de etu. India auxiliary te president ase tai. Aro amar chukri ekta ase yate, Miss Gloria. Tai etu amar brother Kehebi laga chukri. Tai bi olop piche te toh auxiliary hoi jabo. Aro amakhan gana kura toh etu musician moi koise, tai Kehebi Sema, retired Joint Director. Aro Tokito Sema, tai bi survey officer ase. Amakhan sob laga bacha ekta ase yate, etu junior Gideon kobo moi, etu Yumkong Sanap. Aro amakhan aji aha sob pura amakhan leader ekta ase, etu chaplain. Gideon te etu amakhan government te, army te portfolio bhag kura nishina portfolio bishi ase. Aro tate chaplain bi ase, amakhan chaplain Dimapur West laga amar brother Gideon T Hekitu Zimomi. Tai loi kena amakhan ahise. Amüiba uwa nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Minute akhi kya nü yu khüdu nyichoba tsinung mükapde, along müzi ayati apümnü nü khyamüi pehjüng. Khrista nengla akoh ngu amünung amüla nguba bekhyah thsasongba ihrü akang apümnü khehla piyo jüre, uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Müjang nü pümnung. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla hiroh-i khire. Today's our scripture portion, which is taken from the book of Psalms number 39 and also Jeremiah chapter 8. Psalms number 39, verses 4 through 6. Nengsekhi sangreba 9 arüh 4 lanü 6 hita khicho wünung. Abüdongba, ih khütoi nyüli linung, ih khode sünung, ih kang khode changkanung, nühnü ih kang khütoi khirü thricho, nü nütsü te ih kang li hi tuba mah. Yuje nyitsarü hi chipehba sü tenü tuba mah. Chipehba sü tenü tuba mah arüh 6. Mükhüm khüdu tenü papa mah, abinü nguchiba apüm ating. Abinü kuthsi khyübülongre ta hütsü sünü khyanungnang mümüdhe. Jeremiah ke, Jeremiah chapter 8, Jeremiah ke arüh münga lanü hita khinung. Khang, I müyurüti, tuepü nührünü himülachehnung tsü ite nü za tsicho? Nührünü nührü kyothi chah müre bepü I yang mühimülare. Ihnü longi nyiko ta nührünü yuje mücho. Nührü mütsacho nengdang, nührü yola nyü khüdu tunüsü wa mülüm. Nührü khüdu tunüsü, ihnü tu thsamecho pü mii mütsingdhing. Khatalang kuri tsonü wücho kyo, apümnü palu langlang würe. Arüh mükyülanü müyurütinü züdecho, müyekhuko, müha thümko ta ihsa mükhümchoe. Gilead la müi mülirüto. Hütsüla müi khangchehrü, adüzü doctor mülirüto. Khang tuepü I müyurü mükyangro, Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba yucha jakeba Tsingrangba yu khüdu changdanung chenge dangkhidangnangnü Abüdongba Jisu Khrista nü ihsa akang yoba jaba abi yang himüla müroba ashuza tsirüti te tu thsachorü ako longri yochoba. Abüdongba Tsingrangba-nü khümcho yoba jaba lang thüme bepü tsirüti te khütacho he lang yujeba hi liko khali tuepü hütsülang tsi yarorü ako yochoba yu ihsanü ade nyichoko yuchiko. Amüi ihsanü tsüdi, ihsa akang ako asü anyükala bekhyah akhi kya liro yale. Kep birthday akonü ihsa süba nyümong hütsü nyikala date khüdu lile. 19 so and so la abi surochoe, 2000 hütsütoi la süchoe ko thrakehnungba number plate yobaba hütsü kala bekhyah akhi kya tsü rachile ihsa apümnü müdhele nyümong khüdula ihsanung. Nyümong khüdula hiba limih pehjünung. Süsü asüba müdikehba hiba limih mükhutsinung müpehjünung. Sünung hi calendar yobaba hütsü nyümong sünung nü ko I khyang la jo mühle. Nü khyang sü hütsüroh-i jo mülinung kohle ta ihnü müdhele nünü müdhele information müdhesohba tu müliba nyümong khüdu ijü sünung. Tunüo Ibri taku arüh mükyüba thünye la nyitsarü müipi khüdubi sübae hütsüba Tsingrangba-nü yu khanung. Khüta khüta nge itsü khüdubi süba dunü amütsa mahkhanglang atsa anyülang changsanung shulüm sünung ako Tsingrangba-nü yu khanung. Hütsüeko san atsati nü ade ko chünye Tsingrangba-nü yoba jüba kutsüp thümchoe langla khaiba langlang wünung lang anyü. Nyümong khüdu khüta khüta nge tsale mütsale nge yu khaba la ijü müling yanung. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang müwacho liba hiba lithro la khiyo atsa thsachonü nü mükhümchonung. Dikehrü dikehlarü akang kha khuchücho dikehchonü tangi müla tange nü mükhümchonung. Education qualification atsa amüla arangcheh khipü lichonü nü mükhümchonung. Tase power su lichonü nü mükhümchonung. Handsome, beauty, atsa atsa pümdrong atsa thsachonü nü mükhümchonung. Kuthsi koro alih te khingnü nü mükhümchonung. Tange Abüdongba Tsingrangba yula riwürü nguchi thüre thüro arüh sangreba khüdula Abüdongba Jisu chah yutsing nü ko nü kukhi khümchonung. Khrista chah yutsicho khunü, Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba jüba ninglang yanglih jingchonung chah khunü, Khrista chah yutsicho khunü, künyang longphi nguchi atsa nguchinü khümchonung chah khu apa dunüsü nü mükhümchonung. Khakhu chüchü, nünü yutsiba, khakhu chüchü, Abüdongba jingte yujeba akang ayung rase tseba du tsünü nü khümchonung. Akhümchorüti nengdang, ninglang yanglih lile, ako nünü lede yuchiko. Tunüo, Johan 14 arüh 3 la. Jesus said, "And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also." Nührü nengdang alicha rungnümnung würe, tuko ninglang yanglih. Hütsüeko ninglang yanglih lile ko nünü müdheko, Tsingrangba yula khüta khüta ninglang yanglih lile. Ako hütsü nengdang wünung shulüm, bekhyah akhi kya lide ihsanü rungnümre. Riwürü nguchi thünye thünyangba mangala. Stephen khode lungnü müpseh süsohnung külüpcho müpkeh müsucho abi mülelangnü yüpchoba ningtati khangthuba Abüdongba Tsingrangba tsalang thing Jisu Khrista püm ngucho tsü o ninglang yanglih la. Tsingrangba te Jisu Khrista tsalang thing hütsüba payale ihnü nguko ninglang yanglih. Stephen-nü ninglang yanglih nguko ninglang yanglih lile. Khüta khüta nye nyümong khüdu ihsa hütsü jingchonung mükapre akang akhi kya lide. Luk 16 arüh 22 la alibong ko Lazar nyü yukheh nünü müdhele. Alibong ko Lazar nyü limih la lide khüta mükhi müchotacho apüm müyonung tange khode sücho. Alibong mümemilang züduba tuta yade ninglang yanglih la Lazar khüdubinü Abüdongba jingte künyang lide Lazar kheh müyongza limih la lide la alibongnü thsangi müthsanü tsüti licho tsü. Hilang toro ko ibecho amünyi mürosohcho ta khode alibong mümemila züduko ta müsucho Lazar kheh müyongza lanü ki drop khüdu dusü longcho i khyang yongsongre. Limih papa kangpeko. Nüsü nünü nguchicho shidüm, Lazar sü abinü nguchicho shidüm ngubeko. Mümemi lile, ako nünü Bible lanü, nyitsarü yu, tangi, tangi Bible lanü nünü müdheko. Atsüko achangka nyümong, mümemi, ako ninglang yanglih, wünung nengdang, yu khabala nü tsü yarire, khang, tuepü isanti, lasih mütsa müla rora, tu külüpchora, chünye dashi hitoi, Tsingrangba yu nyiroba, hitoi, asi kangchi papa, kyoroba, hitoi, lang papa papa, kyoroba, khütacho iyang, mükhi mülaro, Jeremiah-nü tratu tracho, Abüdongba yanglih lile, Abüdongba-nü yu khanung epü müdhepü, hütsüri nyichehpü, Bible la hütsüri ngupü, tuepü, müyü khubeko, mükha thümko, tuepü, ihsa mükhümchoro, tuepü hitoi tsinyutapü, atsu sudu. Pawa chah ki dongkehcho kyo, Gilead la, müi mülirüto, Gilead la, müi khangchehrü, doctor mülirüto, khang tuepü, i müyurü, mükyangrorü. Gilead tsü Jordan nyüchürolang liba, yangdi atsa khüdu, hütsüla palm tree, palm singdong, khütang thunü yale, ako palm tree lanü, khechehnü, müi atsa külüpba, tsuba yongba atsa külüpba, lüpcho thangchinü nguba, limüdüm. Hiba palm tree lanü müi khecheh külüpcho, medical science nü, doctor tinü hütsü bichi, limih shutsa la la kyangrüba, limih shutsa la la, atachi ngurüba, tange khüdubinü amnü jingdang, amnü amüsa langnüba pohki mütsepü, amnü la khüdubinü changka becho, Jeremiah-nü thing müthehchade. Century thünye ko century thüro achangka lang, nyitsarü apümnü kyothi, hitoi tsingyu, Abüdongba-nü warning yua kyadu jenge münyi, Hütsünü Jeremiah tamüsucho, Gilead la, müi khangchehrü mülirü do. Müi mülirü mah-o. Khang tuepü I müyurü mükyangro amnüla. Amnüla tuepü hitoi jingjanü toba liro. Abüdongba Tsingrangba te rükhirü yangnü yochoba. Ihsa yuspla pohki lithro amütsinü kyure 80 Baptist churches lile. Town lithroti thingwü te Kiphire Town, Tuensang Town, Longkhim Town, Chari Town, Kohima City. Hiri ihsanü Sangtam lithroti hiri la likhangle ihsa Dimapur Town. Hiri town tila kita thingte ihnü hi mütse müla yu khüdu changdanyere. Arüh lithroti la class thüro lanü graduate thsarü secular la bi mongkhong dikehrü arühnü kangle. Hütsüri la theology khirü BTh lanü MTh khi thümpa dikeh yale. Ihsa Sangtam lithro hütsüri ade yoba town tila. Khaulang himüla rokonü ihsa lithro yang ronung. Ihsa lithro la khiyoti. Te tsü ihsanü nyicho khyonung. Ihsa lithro la class thüre lanü dikehba graduate tashi secular khirüti ihrü thüre asang yola zehle. Class thüre lanü graduate thsarü tashi hütsü secular khirüti. Theology khirüti MDiv lanü PhD, doctorate khirü ihsa lithro la lile. Music director, khi no tsü nohlüm baba kyo lithro banü, Sangtamrü lithronü. Ihrü lithro la la nührü roh-i kangnung mükohrü tsü, cho khüdu, abükyü ihrü yang müthehchang. Nührünü tu tüprünang hütsü tüp, ihrü khyang khüdu bi nünü song, khi nyicho song. Aya, mütsa. Amüla jü mütsa cho khüdu tsüla, tsingrarü tsü. Parünü tsüdarüba, ihsa lithro lanü. Ihsa associate pastor, yocho roh-i. Yo-i khangla international preacher ko yonung aling. Korea country limih la wü khichoba. Foreign degree nguchoba. Amünyi India amünyi liba country tila wü international preacher tsingyung rachiba. Sangtam lithro tila müliba, ihsa lithro la hütsü kangle ko. Parü te kita te la ihsa lithro hi, limih shutsa la bi la amung thiba, amung thiba. Kita te, tsütacho aichi, parü Kohima, Kiphire, Tuensang, Longkhim, Chari, hiri te kita te, ali ihsa, Naga kong la liliba, hiba mükyala, tangkang la, mütüm atiti anyüta shi liliba, hütsüroh-i mülinung tsao. Hiba town la, Sangtamrü ko yoba, lithro anguchinung la hütsüri, ako hütsüla tsiyale. Lithro la yo-i khanglang ihsa kang yüreba thüro du nora. Lithro ashicho mah, kang yüreba thüro du. Thanyang jobali chinungba kang müya. Kukhidi Khrista müthrinung. Kukhidi müchongcha sohnung, phamüling mütsa sohnung ko, kang müto lithronü. Tsi khüpülung yobaba, thanyang jobali la, Khrista mülinung ko. Jobali nengdang thriseba müling khakha, thri müronung. Khüpülung yale. Suro aichi. Amübüti mii, lang baba, baba nyü khüdu dunü yu müchorü mah to. Changta nohlüm khyali. Chünye roh-i parü nyitsarü noroba idea asi asi yo nyicho sohli. Anang lang lirü Sangtam lithroti, kang la shirü khüdu mii, müla khuba, arüh dikehrü yu nyi nyi mütho khangba aya, apa, ihsa YouTube channel hütsü thing ihrü amüwa ngure ko yochoba, nünü mii yuchiko, parü la. Khang hitoi adrong te town khüdula taptiba. PhD, doctorate khirü tashi noro kangba. Khang i müyurüti tuiba khanglang sheli du sheli. Yocho münyi. Müyü khuko. Maka thamko. Tuiba i müyurü. Lasih mütsa mülaro. Amübü thamba, künyangta tsarale, tsarale ko salüm tsadarüba. Tu amüwa ngucho. Amichah atingnung Christian. Parü lithro la müze thingho. Hila tsuba ko aparü lithro. chola tsuba tsü turoh-i nang kita thlenga nyümong khüdula. Secular la bi graduate thsarü tashi, theology khirü, doctorate tashi khiba ro ihsa tsinyu tarünung. Müyü khu tsibe, kangla khukhang tsibe, asu su. Lasih mütsa müla. Abüdongba jingte yujere, ih bekhyah akhi kya du liba sünungba. Ihnü yuchiko ninglang yanglih lilere. Ihnü müdheko mümimi lilere ko. Tsinyu taroba. Ade tashi lasih mütsa müla. Jeremiah hütsünü trahcho mara. Jeremiah hütsünü phamülingcho mara. Tu mülango. Tu thsachonao. Gilead la palm tree li mado. Hiba palm tree ade yoba, parü lithro tenü la, nü lithro tsü atsau mara do. Parü tenü la, nü nengdang lang atsau khangthu yoba jürü mara do. Hiba lithro la liba khiyoti. Khang hitoi Abüdongba-nü tro. Children Ministry nü hitoi VBS kyo aparü müngu thingba, müpüm thingba, kude roba shajaso. Youth Ministry nü hitoi lang baba baba, chongnü, nguchi atsa nguchi, shaja ita, tunang ita, tunang ita. Ministry baba nü ba luko cho nguchirü mara dora. Limih lai ko hütsü du mado, khang tuepü, ade tashi, Abüdongba Jisu Khrista chah thingke, yuje cho tsenung mümüküpba, ahi langla du imo ko vadu vanung müküpba. Sü mülango. Lithro anguchinung la. Hita du nguchi tsirü thsaeko. Parü lithro te kita thingre, hita du kita thing. Vakonü cho khüdu anyi du sü püm thing ko rong ho. Amüi sanü tsati ihnü yu amütsa yore. Tu thsacho. Tu mülango. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa anguchinung la müküpnü nguchiro yalenung. Nyümong khüdu mahkhang nyümong khüdu la ije sünung. Ako lang anyilang banung tsü. Hiroh-i lide Abüdongba Jisu Khrista jingte akang khakhu jüjüba. Mathi 16 arüh 26 la. Nyüh khüdunü alimih atümung jingchoba. Apu akang changka khang. Akang müli. Akang müli. Akang müli. Nünü sü tu jünung. Alimih la apüm jingchoba. Lithro la hitoi zikehba. Sangtamrü lithro te yola la, ya lüpcho la binü hieba tikehchaba, ijüba nyüla mümemi tsibe khangla, akang liba lithro la Abüdongba-nü hi tsinung, ako ijüla mümemi tsinung, ako sha tirale, hütsüeko yutirüti, Abüdongba Jisu Khrista chah thingke, yujeba achangchi, ninglang yanglih wünung tsü ihsa la müküpnung. Abüdongba jingte tu nyingchoko, hütsü ihsanü achangchi tsenung, tunüo, redeeming the time, because the days are evil. Akhabu tu ronung nang ayonung bako, bekhyah atsa lichongre, hiroh-i bekhyah atsa la, Khrista khehla akang khakhu jüchopeng. Aya, revival hitoi rorüba. Aya, tsara khore, chakang revival la, asusu shisoba. Ata, anyangyalang, jeni la, larü khüdunü. Phone thsako, atsinguba nü ting likhang tunang choda nyüre, tu yo nyüro. Aya, jenirü shubarü khürü kulang roko, ako ite tsü yorübai, nü khümchoko, ako yong. Aya, ihnü khüta yonung rü, Jisu Khrista tunü müdherü mah ihnü khüta yonung. Nü khümchoko ko yongre, atanyang tikehchoba. Khümüdeo apu lümla, tu nü thingkehla yochonang, ayonung müko. Ta ihnü, abükyünü chodako hila nü minü ro pümle. Abükyünü chodako, tange nünü chodaba khangla lümthingba, apu tsünü, nü khümchoko ko yong, ako yoba tsü, lango nü thingkeh khüdu liba, akhümcho atsapti liba, lango kutsap mülichonü khümchoko, adela khüta khüta ih akhabu sanye ninglang yanglih wünung tsü rungnüm lileko, yoso nyechoa. O yutsiba khürü adesü khingchi lango khürü nguchichoa, achotaba papa. Ih hiba yunü rungnüm yade, nü khümchokoba, nyingchong, nyingchongko, yodu yore rüba. Chünye ihnü chotanung ko changtanung thongchehba tsüsü, akhümcho atsapti müliure, ninglang yanglih lileko, mümemi lileko. Ate tikehchoba. Abüdongba Jisu Khrista jingte limih zikeh tsicho thing yadela. Münu pehnung ko, münu pehnung. Nyitsarü chah tathing. Khrista chah thingkeng. Yuje akang khakhujecho. Akang langi adila tsekanung thsalenung. Abüdongba Jisu Khrista khehla khakhujechebo. Hitoi atsa atsa limih, atsa atsa town city khüdula, lüpcho zikeh tsipü, aparü yuchonü mii, hiri yucho ko, hiri amübükuh lang lüwüpü, yuzi thsanung atsataepü, pathsa thingchehba roba, yekehba, mungkehba tsü, amüwanung tirü ko, ako hütsüla nü tsü khiyo. Hila liyaba alimih apüm jingchoba, lithro la khütang jingchoba, lithro la zikeh tsisohba, lithro kuthsi la hitoi zikehsohba, lithro la athingdang atsa atsa kushirü apüm tsü thsache yoba jüba, ijü kulang baba ijü sade la, sünüsü mümüdheba, mümü milang tsinung tsü yudsi chehkhang la. Ako shatirü khonung. Nünü limih toyacho kyo, lithro toyacho kyo, parü te totade hiba lithro amichahba thsacho kyo, nü akang sürong nümnü, ako Abüdongba Jisu Khrista jingte, yujeba, ninglang yanglih lilenung. Nü akhi kya chah tu linung bekhyah akhi kya, nü kang müli tu jünung, Abüdongba Jisu Khrista nü lithro ko ronung mah arüh tsü, nü akang yukhaba la yade, Sangtam lithro Dimapur town la liba, hütsü yukhaba la yanung mah arüh tsü, nü müling wüko yanung tsü, akhabu iso benge, Abüdongba jingte, turo i khüta ihnü lalingnung, i lithro atsa atsa, zikeh tsiba, ihnü tocho, ihnü rokucho, ihnü kham support thsacho, lithro zikeh tsiba la, i zerü tsü, imi hütsüba amüwanung, khanung eba, thongchehsoh ngere. Ihsa müchangnü nü mano. Ihsa müchangnü nü mano. Amüi ihsanü tsüdi. Ihsa müchangnü dangkhidangnangnung shulüm, shall we all rise up? Müchangnü yanung mah-o. Ihsa müchangnü yanung. Choir nü, khi shikhi, tsi khüdu, yurü bekeh, tsü thsayade, longlümnü thsayade, Abüdongba Jisu Khrista jingte anyingchoba khürü liko du tsinung. Bekhyah münurale, bekhyah nyümong mülibe ko khürü nengdang. Phamüling tirale, choir nü dikeh khi thsa. Te tsünü nyi yang ho. Nyümong di khu tsile ko. Thali müronung ko. Nü nengdang nyümong di khu kang tsile. Zatingnü, yusirüti. Ya zatingnü. Jisu Khrista nü anyüh alinü mülingnung ko. Jisu Khrista rihlong chüro khanglang hütsü achangka thsanung ko. Abüdongba Jisu Khrista yua tolanung bekhyah chibe koko. Tuepü nü münuro. Abüdongba Jisu Khrista yangro. Abüdongba Jisu Khrista te nü phamüling yong tunüo. Tu thsachonü, ih asusu tu hitaba tsü. Tu thsachonü ko yongre. Yongbi tsünü trolo bere ko, thali kangli müronung. Nü anyüh ali kunu thsa mülinung ire, kunuti. Tuepü nü anyüh ali linung e, pülünü lümro. Khila tu yoro nying, te tsü nying. Te tsü nying. Tuepü münyirü hitoi rümchi tu rümchiro. Abüdongba te yo. Abüdongba te yo. Anyüh ali abinü nü ying müyanung ko. Abüdongba te yo. Abüdongba Jisu Khrista khyang khakhujecho pe. Khrista yanglih anyipi müroh-i te Abüdongba te yo pe. Yujeba Abüdongba te yo pe. Kuthsinü nü mükhümchonung ko. Akhi amüdhe, pangkong atsa, atsa, atsanü nü mükhümchonung ko. Asithsa amüdhenü nü mükhümchonung ko. Khrista dunü khümchonung. Khrista yangchibe. Bekhyah tsü ya zingtsile ko. Ase yukhaba rochinung ko khürü nengdang la mümünüba. Jisu yang zarong, Jisu yang zarong. Zarong. Tuepü Abüdongba amii tsü nünü münyichehrorü. Abüdongba amii tsü nyicheh ha. Nünü hiba rothsa koba. Mümimi müchangkaba tsü pehjüba. Ninglang yanglih nünü yingyalenung. Abüdongba Jisu Khrista yang ro. Khrista yang ro. Khakujüchobe. Abüdongba khehla khakujüchobe. Tuepü nü münuro. Bekhyah tsü apüm lichode. Bekhyah tsü apüm licho. Nyümong ti amütsa lile. Nyümong ti amütsa lile. Abüdongba te yo. Jisu ih yore ko yo. Abüdongba Jisu Khrista khehla khakujüchobe. Khrista nünü yingyale. Abüdongba nünü yingyale. Abüdongba nünü yingyale. Amüi san atsati. Nü zehpü tunü ninglang yanglih tikeh nyüre ko. Nü müzeh khanglang ninglang yanglih abinü la mütikeh. Abi müling la müling nyüre Jisu Khrista nü. Hütsüeko Khrista khehla khakujüchobe. Abüdongba Jisu Khrista nünü yingle. Chünye dinü tikehba yujeba. Hiba lithro zikeh tsicho kyo ih yutsi la zikeh ihsa. Hita tu tikeh yachonü la mükhümcho. Hita tu yutsi yachonü la mükhümcho. Hütsüeko yujeba khakujücho. Khrista khehla piyo jüreba yo. Müchang dangkhidangnangnü hiba amübü kangdire mass spoken prayer. Müchang dangkhidangnangre.